السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina amolja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus pangasuh Pondhuk Pesantren An-Nidhamiyah Kiai Haji Humaidi Zaini otabâ Kiai Haji Muhidi Zaini, sè molja Kiai Haji Abdus Somad, Kiai Haji Masykur Mahfud, Kiai Haji Fauzi, Kiai Haji Ahmad Nur, tor sadhâjâ kiai-kiai sè laèn. حفظهم الله تعالى ورعاهم ومتعنا الله بطول حياتهم في صحة وعافية. Sè molja Bapak Kepala Dhisa, Bapak Muhammad Niwar beserta sadhâjâ aparatur, sè molja sadhâjâ kepala-kepala sekolah, kepala-kepala madrasah, dari sadhâjâna unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Yayasan Pondok Pesantren An-Nidhamiyah, sè molja sadhâjâ dewan guru, sadhâjâ santrè aktif, sadhâjâ alumni, simpatisan rahimakumullah. Pertama-tama, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan amojhi sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah kalabân talaffuz, الحمد لله رب العالمين، ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم, atas sadhâjâ limpahan rahmat sè èparèngaghi dâ' bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ, kong-langkong kepada keluarga besar Pondhuk Pesantren An-Nidhamiyah, sehingga arè mangkèn kita bersama bisa akompol, bisa muwajahah, muwasalah è dâlem sèttong kegiatan rutin taonan, èngghi ka'dinto haflatul imtihan. Sè malar moghâ acara ka'dinto bânnya' abhâkta manfaat, bânnya' abhâkta barokah, kalabân pangarep èlmo sè èkaollè sareng sadhâjâna santrè, malar moghâ dhâddhiyâ èlmo manfaat tor barokah. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghin, bâdâ sèttong carèta dâri Sayyidina Ibni Abbas, dâri sapopona Ghustè Kanjeng Nabi, Abdullah ibni Abbas, bahwa bercerita عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال في حجة الوداع. Nabi Muhammad ka'dinto haji pertama dan haji terakhir, nyamana haji wada, hajjatil wada. Ka'dinto parappa'na haji wada, beliau adu'a. Du'ana sapanèka, اللهم اغفر للمعلمين وأطل أعمارهم وبارك لهم في كسبهم ومعاشهم. Bhâsa Madhurâna saka'dinto, "Ya Allah, sapora'aghi orèng-orèng sè dhâddhi ghuru." Ka'dinto. Du'ana khusus. Ka'dinto hadis, Pak. Ka'dinto ècarèta'aghi sareng Sayyidina Ibni Abbas, Abdullah Ibni Abbas, kaulâ mangkè neng Bustanul Arifin, halaman 219. Ya Allah, sapora'aghin para ghuru-ghuru sè ngajhâri kabhâghusân, palanjhângaghi omorra, parèngè barokah è dhâlem lakona, parèngè barokah è dhâlem rejekkèna. Kènto du'ana Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ghuru-ghuru. Dan kaulâ aponapa ma' mengawali kalimat ka'dinto è dhâlem pidato mangkèn ka'dinto para rabu, dan kaulâ ingin memberikan semangat kepada para pengajar, kepada para guru, bahwa jangan pernah menyerah. Pantang mundur, apapun yang terjadi, karena ternyata ajunan mendapat doa khusus dari Rasulullah. Tanggung-tanggung. Nèka bânnè du'ana rèng wali, ghi. Du'ana bhungka nèka. Du'ana Ghustè Kanjeng Nabi. Allah. Jadi ajunan ghuru ngajhi, ghuru madrasah, ghuru-ghuru sè bâdâ è sekolahan-sekolahan, ajunan kènto mendapat doa khusus è bâktona haji wada. Napa sè èdu'aaghin? Dâri sapora dhusana, dâri palanjhângnga omorra, mandhâr èpabaroka'a lakona, mandhâr èpabaroka'a rejekkèna. Dan ghulâ kèr-pèkkèr, nèka sangat terasa ka dan ghulâ lambâ' ghi' dhâddhi ghuru madrasah. Ghi' bâktona abâ' ka'dinto ngajhâr è dhâlemma mattowa. Sabulân ka'dinto bân binè ka'dinto ampon, la kaduwâ ampon. Èbâjâr 250. Ghi' enga' ghulâ, sabulân. Asli, mantona rè, kè. Nèka kan la mantona nèka. Bânnè rèng luar. Nèka ordal, pon. Orang dalam nèka. 250 ghulâ ghi' enga'. 250. Ollè 250 nèka ghulâ bhunga talèbât. Binè'-binè' neggu' pèssè 250. Èngghi, 250. Masya Allah, tabarakallah. Bâdâ rèng matè binè ghulâ nèka bhunten ta' nyambi beddhi, nyambi bherrâs. Nyambi bherrâs. Èngghi, bâdâ tan-tarètan akabin bhunten ta' nyambi dâun, padâ nyambi pèssè. Cokop. Nèka du'ana Nabbhi nè. Du'ana Nabbhi. Dhâddhi, mon èkèr-pèkkèr para rabu, kenapa bisa, kenapa bisa, kenapa bisa? Dhâng-kadhâng neggu' madrasah karna tadâ' lakona. Kèng neggu' madrasah, neggu' madrasah. Èparèngè takajhât molaè nèka, molaè nèka, molaè nèka. San la kowat molaè nèka, èfitna bân wali murid. Ngala' pèssèna madrasah, rowa. Bhender, èngghi, èngghi, bhender, èngghi. Rong ngala' pèssèna madrasah, rowa, ghun, ro. Aro palèng bhântowan dâri attas kabelli motor, ro. Èngghi, bhender, èngghi. No way. Tidak. Du'ana nè. Du'ana sèra nè? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bhunten èsto, kè. Bong, èngghi, èngghi. Mon enga' ghulâ ollè kamma. Sombhângan dâri pamarènta tadâ'. Tadâ' èsto. Mayu entar ka roma. Bhunten. Dhâddhi, kèng ghulâ mellè motor, mellè napa. Lah nèka du'ana nèka. Nèka, kè. Padahal sè tangghung na'-kana' èbuwân. Nèka, kè, du'ana nèka. Du'ana Ghustè Kanjeng Nabi. Torè, pangoca', "Yâ, jhâ' empèyan apidato." Acapi sabârâmpa. Aduh, sampè' acapi saratosan juta sanèka. Bhunten, barokah. Èpènta'aghi sapora dhusana sareng Nabi, èpènta'aghi dhâr lanjhâng omor sareng Nabi, pas èpènta'aghi barokah sareng Nabi, lakona sareng rejekkèna. Ka'dinto. Dhâddhi, mènabi bâdâ è kèyaè dhâng-kadhâng, napa ghi? Pas adhâbu ka tad-ustad, "Ustadzah, tèngghâl pasabbhâr ghi, Ustad, Ustadzah, sampèyan makè la ta' sabârâmpa bâjârna, insyaallah mangghi." Ghâruwa para rabu punya alasan, hadis ini. Èngghi. Dhâddhi, malè andi' dalil, ro. Bi' ghulâ pakalowar mangkèn dalilla. Dhâddhi, tad-ustad sè bâdâ, ghuru è kèyaè sè bâdâ, adhâbu nga' nèka, bâdâ dalilla. Nèka dalilla. Berarti ka'dinto du'ana Nabi. Yâ, mon du'ana Nabi, mustajab, kè. Jhâ' du'ana embu' wè tembus langngè', apolè du'ana Ghustè Kanjeng Nabi. Pertanyaannya, sih, udah pertanyaannya. Menjan tukul, pertinyi-inyi. Aponapa para rabu ma' pas èdu'aaghi nga' nèka? Bâdâ sèttong hadis diriwayatkan oleh Imam Ad-Dailami dari Sayyidina Anas bin Malik, haddamma Ghustè Kanjeng Nabi, sè pernah ngaddam ka Kanjeng Nabi 10 taon. È dâlem hadis ka'dinto èdhâbuwâghi sapanèka, "Talibul ilmi, talibur rahmati." Talibul ilmi ruknul Islam, wa yu'ta ajrahu ma'an nabiyyin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Talibul ilmi, orèng sè nyarè èlmo nèka, talibur rahmati. Berarti kèng nyarè rahmat Allah. Dhâddhi, trè-santrè sè bâdâ è ka'dinto, bâdâ è dhuk-pondhuk sekitar ka'dinto, kèng ka'dissa' nyarè rahmat Allah. Nyarè rahmat berarti nyarè kanèserran sareng Allah. Sabâb mon orèng nyarè èlmo, èkanèserran sareng Allah. Èkanèserran. Ada sampè' pandangan khusus dari Allah. Dhâddhi sampè' VVIP, gitu kan. Buktèna napa? Lambâ' ghi' bur-lebur zaman perang lambâ'. Allah ka'dinto ta' berkenan, bhunten, sahabat nèka aperrang kabbhi. Mara rajâ aperrang kabbhi, kodhu dhâbuna Allah. "Wa ma kanal mu'minuna liyanfiru kaffah." Mara rajâ aperrang kabbhi, jhâ' pas mangkat perrang kabbhi. Pas Nabi, pas Allah adhâbu, "Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqqahu fid din wa liyundiru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun." Arapa jhâ' bâdâ'â sakalompo' dâri sahabat jârèya berangkat kassa nyarè èlmo, tafaqquh fid din. Dhâggi'ân sala marè alèm, molè ka masyarakatta, ajhâri masyarakatta jârèya, ma'lè waspada, ma'lè mawas diri dan awas diri. Nèka mosèm paperrangan, apa polè adâ' perrang ghâ' mangkèn. Sè aperrang kan Iran bân Israel. Èngghi. Mon ghulâ bân sampèyan aperrang napa? Jhâ' ghun mercon sareng paconthar ghâruwa. Èngghi, mandhâr amanna terros Indonesia. Indonesia dhâr aman. Lah ka'dinto, napa polè tatong sè perrang? Ghulâ bân panjhennengngan, pottrana ghulâ bân panjhennengngan. Ayo, oddhâk. Oddhâk nyarè èlmo. Jâ-kajâ. Sènga' kor pasekken nalèkana bâdâna santrè nyarè èlmo. Jhâ' sampè' rok-èrok. Dan ghulâ mangkèn aberri' peraturan, mon santrè anyar satengnga bulân ta' ollè kèrèm. Anapa polana? Sabâb mon èkèrèm korang dâri satengnga bulân, embu'na nangès, molè, Pa'. Jhâreng kadhâng embu'na manyèngan bân ana'. Èsiyom. San la èsiyom, nangès. San la ènangès, adâ' apa ngoca' ana'. Molèya, èko, Pa'. Èngghi, nèka bânnya' nga' nèka. Jhâ' embu'na kèng ta' sekken. Dhâddhi coba. Dhâddhi jâ-kajâ, berri' semangat. Mon parlo sampèyan pas ngoca', "Ghu-lagghu, Jong, bhâkal kastana mon ta' andi' èlmo." Dinah kor leppa' bân embu' sè ta' andi' èlmo, tapè bâ'ân kodhu andi' èlmo. Mangkana ghulâ molaè lambâ' lakar curiga, Pa'. Sih, curiga rè kènè. Kan sini, Kak, bismillah. Torè ngajhi bab pernikahan mangkèn. Makè bânnè pernikahan ghâllu la. Kèng bâdâ kaètanna. Bhunten ta' bhâi-ghâbâi ghulâ. Dhâbuna Kanjeng Nabi, rèng binè' nèka èkabin empa'. Èngghi, "Tunkahul mar'atu li arba'in," ngghi. Saporana. Dhâbuna Nabi ghuru berarti bânnè sanèka. Bâ'ân mon nyarè rèng binè', nyarè sè masaghi empa'. Sala. Sala. Ka'dissa' Rasulullah adhâbu nga' nassa, ghuru ikhbar. Artèna sanèka. Dhâbuna sanèka. Biyasana rèng lakè' rèya mon nyarè rèng binè' sè èsarè empa'. Bânnè dhâbuna Kanjeng Nabi nèka. Nabi ghun acarèta, sanèka lho. Rèng lakè' rè biyasana mon nyarè rèng binè' biyasana empa'. Sèttong, nyarè sè soghi, kowa. Duwâ', nyarè sè raddhin, kowa. Tello', nyarè sè andi' nasab. Empa', bâdâ rèng lakè' rè sè èhlas, nyarè sè aghâmana bhâghus, kowa. Pas Nabi makon, "Fadfar bidzatid din, taribat yadak." Bâ'na mon nyarè rèng binè', nyarè sè andi' aghâma kowat. Sanèka la, la ghânèka sè èpakon Nabbhi, bânnè sempa', ghi. Ghuru sala, sala. Sala ngèdhing kabhâr ghuru sampèyan. Biya', kalèbun Pak Niwar nèka, adhâbu sanèka. Biyasana rèng bindhâng èngghi, Kè. Biyasana rèng bindhâng rèng kana' mon nyarè rèng binè' ro biyasana dinna' nyarè sè raddhin. Yâ, can Pak kalèbun. Nyarè sè glowing. Yâ, mon ta' glowing biyasana ngampong odi' kowa. Dâ' remma nyarè sè soghi kowa. Lè ta' râ'-berrâ' alako ro kowa. Pacan Pak Niwar polè, biyasana bâdâ polè rèng lakè' jârèya nyarè rèng binè' sè anasab kowa. Nasab tèngghi, kèng terro ngampong ro. Iyâ. Akhèrra pas dhâddhi kèyaè, polana nongko' ka nyaè. Apa? Arèya. Apa arèya? Mbok aghellâ' bân, Bu. Apa kan nèka kan? Kan ghulâ nè bânnè pottrana kèyaè. Sè èkoca' kèyaè mangkèn polana nongko' ka nyaè. Sanèka. Bâ ta' ongghuwân, ghi. Wis. Can Pak Niwar pas ngoca', "Kèng bâdâ kowa. Sè trè-santrè Banyuanyar, roh." Sè trè-santrè Banyuanyar, sè èsarè bânnè raddhin ternyata. Bânnè sè andi' dhunnya, bânnè sè anasab. Sè aghâmana kowat. Kèng Pak Niwar adhâbu, "Iyâ, mon jhâ' bisa'a ro kè'-lakè' nyarè orèng binè' sè andi' aghâma sè kowat." Sè nèka persis ngan nèka. Ngartè, mon? Ah, la, la. Mèlè ta' sala. Èngghi? Nah, kemudian kenapa begitu? Ghâlânon. Karena ternyata mènabi rèng binè' kènto sekken aghâmana. Kenapa akan melahirkan generasi hebat? Karena ternyata yang bisa mempengaruhi daripada karakter anak itu, itu dari ibu, bukan dari bapak. Bener, bener, bener. Setuju, setuju. Kalangkong. Mengapa? Ma' sella' dâ' iyâ kena. Mengapa seperti itu? Karena bapa' kènto ghâlânon aro'-toro' ka binèna. Dhâddhi mon can binèna, ah, bapa' rè ta' bisa. La iyâ, paca'. Arè bâdâ iyâ abân ko' arè bâdâ. La iyâ, la iyâ. Sampèyan pas ngoca', "Masa' Kè Musleh?" Abâ' èngghi. Iyâ, mon ghulâ masa' abhânta mon ta' pangalaman. Artinya keputusan kami itu kalah dengan keputusan dia. Arowa dia, dia arowa. Aro sè bâdâ è attas, ro. Penonton sè bâdâ è attas, aro. Oh, kalah keputusan ini dengan itu. Iya. Pemain di lapangan kan nèka, nèka kan enga' stadion nèka. Dhâddhi mon pemain kan bâdâ è bâbâ, penonton kan bâdâ è attas, ro. Kan enga' stadion nèka. Nèka makè amaèn dâlâ alun-bulun nèka. Pagghun kala ka komentar penonton sè bâdâ karo. Pagghun dipengaruhi. Mangkana nèka ibu-ibu sè bâdâ, torè ghulâ bân sampèyan mangkèn. Kalau ingin melahirkan generasi-generasi hebat, maka sampèyan harus menjadi ibu-ibu hebat. Ya, menjadi ibu-ibu hebat. Karena rata-rata ibu-ibu yang hebat itu sabar, strong, kuat. Bân ibu ka'dinto kuat pendiriannya, itu akan melahirkan generasi-generasi yang luar biasa. Bapa', torè bhâi du'aaghiyâ, dâr lancar rejekkèna. Lancar rejekkèna sampèyan. Bagian PC, ro. Nèka sampèyan. Sampèyan kodhu anu, Pak. Kodhu pegawat ghâruwa. Mon urusan na' potona nèka. Anu, Pak. Ghulâ ujian marèn, Pak. Arapa? Bhuto pèssè ghulâ. Bârâmpa? 3 juta. Padahal ta' andi'. Dinah ta' napa, ta'? Anapa? Ana' ghuru mèlè ta' kendor. Ma' dhâddhi 3 juta, Jong. 10 èlabân mon. Dâ' nèka. Jhâ' ta' andi'. Can sè binè' dhâggi' san la kalowar dâri pondhuk. Ollè dimma pèssè, neng-neng. Ana'-kana' jârèya mellè ta' putus asa. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan jangan pernah bicara bahwa sampèyan parappa'na ta' andi' pèssè. Karena mon ngabâlâ ta' andi' pèssè, putus asa na'-kana', Pak. Putus asa. Jadi, sekali lagi, bahwa orang mencari ilmu itu adalah mencari rahmat Allah. Ada lagi, talibul ilmi ruknul Islam. Orèng nyarè èlmo ka'dinto adalah tiangnya Islam. Mon rukun Islam, pagghun bâdâ lèma'. Nèka ruknul Islam nèka tiangnya, penyangga. Penyangga agama. Dhâddhi agama nèka kowat ta' kowat, napa can orèng sè nyarè èlmo nèka? Semakin orang banyak yang tafaqquh fid din, semakin kuat Islam, gitu. Buktèna ponapa? Kiamat ta' kèra dhâddhi, kiamat ta' kèra terjadi, mon ghi' orèng bâdâ sè adhâbu, "Allah, Allah, Allah, Allah." Berarti bâdâna madrasah, bâdâna lembaga pendidikan, bâdâna mosolla, masjid, ka'dinto berarti melambat kiamat. Karena tiang ghi' kowat. Wa yu'ta ajrahu, dan diberikan dia talib itu ajrahu kepada pahalanya, nèka dhâddhi maf'ul ma'an nabiyyin, beserta para nabi-nabi. Ghu'-lagghu' ka'dinto orèng sè nyarè èlmo, ghânjhârânna èpapolong bân para nabi. Amin. Amin. Mangkana mon bâdâ orèng nyarè èlmo, pas sèdhâ parappa'na nyarè èlmo, ka'dinto ghu'-lagghu' èjâgâi bhidhâna bân nabi ka'dinto ghun derajat kenabian. Bhidhâna ghun derajat kenabian, cè' semma'an bân nabi. Termasuk sè pernah ka'dinto dhâddhi, anu, kamosiba'an, ka'dissa' èjâgâi ghu'-lagghu' abhâreng para nabi, derajat ghun kacè' satingkat bân nabi. Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. La haula wala quwwata illa billah. Nah, selain ter salamettâ, selain ter sehatta, èngghi? Ka'dinto para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, maka siapa saja, saya ulang, siapa saja, na' poto sè èpasakola, diberikan pelajaran, pas sampè' dâlemma kalowar biaya, maka ka'dinto bhâkal ollèya ghânjhârân rajâ. Kalimatnya ka'dinto. Bâdâ sahabat asmana Abu Sa'id Al-Khudri. Beliau adhâbu, "Man 'allama ibnahu," sapa-sapa orèng sè ngajhârin dâ' ka ana'en, ana' lakè'en, "au ibnatahu," otabâ dâ' ka ana' binè'en masakola mamondhuk, ngajhârin syai'an minal Qur'an, pas èajhârin Qur'an dâpa' ka An-Nidhamiyah, marè pasra'aghin, pas èajhârin Qur'an dâpa' ka An-Nidhamiyah, falahu bikulli dirhamin a'tahu lil mu'allim waznu jabali Uhudin. Maka bân-sabbhân dirham, dirham nè 4.000, bân-sabbhân 4.000 ropèya sè èbâghi dâ' ka ghuruna morèdda, ka ghuruna ana'en, èkabâjâr, bhâghus aropa'aghi SPP, maopon abâ'na sedekah langsung ka ghuruna, bân-sabbhân 4.000 sè èatorraghi dâ' ka ghuruna, ka'ènto ollè ghânjhârân berrâddhâ padâ bân berrâddhâ Ghunong Uhud. Allah. Mangkana jhârè'-jhârè'. Bân 4.000 Ghunong Uhud. Mon 100.000, pèttong dhibi' ta' ro'-noro'a. Hah? 4.000. Dhâddhi pèssèna imtihan bârâmpa kanto? Jhâ' la 500, jhâ' la 300. Mon bân 4.000 bân sadirham, Jabal Uhud, pas ghânèka bâgi, Pak. Dhâddhi mon 100.000 otabâ 500.000, bâgi 4.000, ollè bârâmpa? Ollè bârâmpa Ghunong Uhud ghânèka, Pak? Bhittong, Pak, mangkana jhâ' rè'-jhârè'. Jhâ' rè'-jhârè'. Insyaallah, ka'dinto para rabu bhâkal dhâddhiyâ kamoljâ'ân. Amin. Mangkana para rabu, tadâ' yang sia-sia. Apa yang kita keluarkan untuk anak, ndak ada yang sia-sia. Kènto bâdâ perhitunganna bi'-dhibi' sèbâ. Loh, kenapa begitu? Karena ka'dinto kamoljâ'ân sè bhâkal èkaollèya. Kaulâ sè nèser napa, Ka'? Mon pas ana' ta' tao ngajhi Qur'an ghu'-lagghu'. Eppa' la èkobhurraghi, la tang-matang dâ' jâlao. Ana' entar ka kobhurân. Pas ta' tao sè ngajhiyâ. HP-na èbukka'. Heeh. Pas èberri' MP3. Ghenna' è kanto. Sowarana Sudais. Yasin wal Qur'anil Hakim. Ana'na pas ngoca', "Ya' la dhing-ngèdhingngaghi TV, Pak. Ko' kèng ta' tao sè maca." Dârem. Sossa. Ongkos. Bân jhâ' ngakan pentol malolo ajhâr, Cong. Wah, cora' molaè ghellâ' bân akaèl malolo. Ghellâ'. Sambi ngabâs ka engko' pacarapat ngakan polè ghi'. Sè songko' potè. Ècapo' ko', ècapo' ko', èko. Enjâ' ta' ècapo', Cong. Terros la, terros, terros. Jhâ' ghi' ngabâs engko', ma' cora' kèng cermet ka engko', bân. Aduh, ya Allah. Trè-santrè, nang-tennang. Pacarapat, tek. Èjhuwâlin. Lengkap. Mangkana molaè lambâ' dhâggi' imtihan, ngabhungana morèd, sossana wali morèd. Mon morèd, wuh, bhunga, mangkana bân arè imtihan. Kèng can wali morèd, jhâ' bit-abit Kè Muhyiddin. Sossa kè, ko'. Ma' cora' bânnya' nèka, ko'. Nèka bhâko ta' bâgi bânnya' men-namen nèka. Anu, Cong, ajhâr, yâ, Na', yâ. Ajhâr. Aduh, adâ' la ta' ngèdingngaghi, jhâ'. Ora la marè ngakan pentol, adâ' ta' ngabâs ka engko', jhâ'. Adâ', Pak. Aghun lèk-lèrèkan, Pak. Allah, bu, kennaa bân essa. Alhamdulillah. Èngghi. Nèka, sesuatu yang tidak terjadi saat ini, buktèyaghi, sabulân, 2 bulân, 3 taon sè bhâkal dâteng, terjadi, Pak. Mala pola mèn. Talangkong, ghi, ghulâ acarèta'a ghulâ, jhubâ'ân ghulâ. Ghulâ ta' jhubâ'ân orèng. Apa ma' bân ta' jhubâ'ân orèng dhusa? Jhubâ'ân Muslim. Ghulâ nemmo nè TikTok, bâdâ rèng binè' entar ka kobhurân. Nyambi kembhâng. Ètabur kembhâng neng kobhurân, la nangès, pas ngoca', "Pa', ko' mènta sapora, Pa'." Kèng aca' Jhâbâ. Pas bâdâ pa' towa entar ka kobhurân. "Apa, Bhing, ma' nangès jârèya?" "Kerrong ka eppa', Nom, ko' sala kobhurân, bâ'na. Wah, ta' kobhurânna eppa'." Ghulâ sè ngelkel jhâ' ghellâ'. Dhâddhi la cermet sè rèng binè' ghânèka polana sala kobhurân, kembhângnga ropa pas èpapolong polè, èpamaso' polè ka attas kersekka. Ta' rèng paèsna ghuru èpacenthar è tanangnga, ma' ta' lo'-bolo'on pon. Jhâ' kobhurân ngabâlâ dâ' remma. Akhèr carèta, pas entar. Ghulâ èsto-èsto, can ghulâ. "Masa' arapa," can ghulâ matèn. Pas teppa' ka ghulâ, Ka'. Tellasan dâri rajâ sè tapongkor. Dhâddhi la marèya silaturrahim, la nang-tennang, wah ghulâ ngoca' ka parèpar, ka wai-luwai. "Dâ'emma, anu, ka kamma nèka agenda?" "Kamma, Lè'," kocan ka ghulâ. "Bâdâ sè kamma, Ka'?" "Tao, nèng torè ka kamma." "Oh, torè mon entar kobhurân emba, torè." "Torè," mangkat. Pas dâ' sè tao, Pa'. È dimma kobhur? Ghânèka ta' bânta orèng ghulâ-ghulâ. Pas ta' tao ka kobhurân emba, dâ' mama emba. Emba mattowa, ghi. Kompoyya ka Polong Teddu. Ka kobhurân emba ta' tao, akhèrra nelpon. Nelpon, "Sè kamma nèka, Lè', kobhurânna, Lè'?" Wah. Pas adhâbu mattowa, mattowa majâdhi'. "Bâdâ tehel birun ghânèka, wah." Ta' rèng bânnya' sè tehel biru. Ya Allah, jadi ternyata nèng TikTok itu bukan bualan loh, bukan pepesan kosong, terjadi memang. Mungkin mon nèng dhisa mungkin tidak ya. Mungkin tidak, nah. Karena ta' bânnya'. Mon nèng kottha, jhâ'-sakejjhâ' matè bâdâ rèng kobhurraghi, kobhurraghi. Kan jhân bânnya', ghuru. Can ghulâ, ya Allah. Dhâddhi mon lambâ' kan, arè Kemmis nyekkar, ra'-wara' maghrib kan, malem Jum'at entar, mangkèn tadâ' pon. Gara-gara napa? Online. Online. Kan lè-mellè mangkèn online. Ngajhi online. Dhâddhi makè ka kobhurân online. Online dâ' remma, kè? Ta' entar ka kobhurân, "Bo, engko' la Fatihah malolo di roma." Kan online. Engko' la ngajhi Yasin malolo di roma. Kan online. Dhâddhi mosèm online mangkèn, ta' noro' makè ka kobhurân online sakalè. Anèka hati-hati. Harus waspada. Duh, pakowanè, mon pas bâ'-abâ'ân ana' pas ta' èjhâb ka abâ', pas ta' tao ngajhi Qur'an kana. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Berarti kesimpulannya, apa yang kita lakukan untuk anak itu akan kembali kepada kita. Ta' kèra bâli ka tatangghâ, den. Pagghun abâli ka abâ'. Maka dhâri ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan harus betul-betul, ponapa nyamana? Pacè' bhâjângnga ongghu, pacè' kowadhâ ongghu, kaangghuy mendidik na' poto kaulâ bân panjhennengngan. Malar moghâ na' potona dhâddhi orèng molja. Andi' tatakrama. Amin. Mangkana sampè' bâdâ du'a sanèka, Guru. Du'ana ulama. Jhâpon soro bâca sabellum solat sobbhu, marè solat sonnat fajar. Solat sonnat dua raka'at sabellumma sobbhu, marè sanèka pas soro maca nèka lèma kalè, jhâ. Jhâpon du'a nèka mon èbâca, jhâpon na' potona dhâddhi rèng ghus-bhâghus, èko. Napa? "Allahumma barik li fi dzurriyyati wa afihim wa la tadurrahum wa waffiqhum li ta'atika warzuqni birrahum." Nah, kan sanèka kan? Dhâddhi, "Allahumma barik li fi dzurriyyati wa afihim wa la tadurrahum wa waffiqhum li ta'atika warzuqni birrahum." Julangna polè sakalèyan aghi', "Allahumma barik li fi dzurriyyati wa afihim wa la tadurrahum wa waffiqhum li ta'atika warzuqni birrahum." Artèna, "Ya Allah, moghâ-moghâ ajunan aparèngana barokah ka abdhina è dhâlem ana'-ana' abdhina." Dhâddhi barokah. Nah, potona kèto barokah. Terros, "Wa afihim wa la tadurrahum." Samoghâ ajunan aberri'na kasalameddhân ka ana'-ana' abdhina. Malar moghâ ajunan ta' aberri'na bahaya. Amin. "Wa waffiqhum li ta'atika." Samoghâ ajunan aberri'na kakowadhân ka ana'-ana' abdhina kaangghuy lebur alako kabhâghusân, ta'at ka ajunan. Amin. Terakhir, "Warzuqni birrahum." Rejekkèyaghi abdhina kabhâghusânna ana'. Dhâddhi abâ' san la towa, ana' ngabdi ka abdhina. Amin. Dhâddhi sèttong, mènta barokah, barokah dâlem ana'. Dua, nyo'on salamedhâ ana'. Nomer tello', nyo'on ana' ta'at ka Allah. Bhender, ghi? Empa', nyo'on ana' dâ' remma sè bisa ngabdi ka abâ'. Coba ghulâ tanya ka panjhennengngan. Bâdâ du'a nè, "Papènterraghi ana' abdhina." Tadâ', ghi? Adâ', ghi? "Pacerdasaghi ana' abdhina." Adâ', ghi? Ternyata sè èkabhuto rèng towa nèka. Barokah, ana'na ta'at ka Allah, salamet, ta' bahaya rè kan, salamet. Pas terakhir, sè èkabhuto, abâ' san la towa, ana' nè ngabdi ka abâ', ta' bângal ka abâ', bânnè nyakè'è ka abâ'. Karna sè èkasossa ghulâ bân sampèyan nèka anapa, nè? Abâ' nèka terro sehat terros, tako' ana' sè aladhinna tako' ta' sabbhâr. Èngghi, kan? Èngghi. Dâ' remma mon pas ana' pas aserro malolo. Bing, apa polè, Pa'? Mandhâr ta' sanèka. Nèka duwâna, mandhâr ta' sanèka. Mon pas ana' nèng, dina makè ghendheng. Mon pas èolok, "Ya, Na', ka'dinto." Padâ bânnè berri' pèssè 3 miliar, ro. "Ya, Na', ummi kè' tabu', ya, ko' mellèyaghi obat." "Èngghi, Mi, èngghi, Mi, èngghi." Bâgi jâ' ta' bâjâr, mangkat. "Ya, Na', ko' mellèyaghi obat, Ma'." "Lagghu', Mi. Tako' tatemmo bân din-dâddin ghulâ." Adhu, adâ' ummin dâlâ samaput. Ma' sanèka, sabâb eppa' mon embu', mon ana' sakè', jâ' ta' bâjâ mangkat. Kan èngghi, kan? Jâ' ta' bâjâ mangkat. Mala ana' nèka para rabu mon ka eppa' bân embu', dhâri sakèng sayangnga eppa' bân embu', adâ' carètana eppa' bân embu' nè bhâghus prasangka mon ka ana', pagghun jhubâ' prasangka. Maksodda dâremma? Coba empèyan anan, "Pa', pottrana empèyan ghâruwa dhâbuna pangasuh, nèka songkan can nèng è pondhuk è, ko'." Nèka empèyan soro telpon, can. Ghâruwa sè bâdâ è pèkkèranna bânnè, "Enjâ' ta' kèra sara." Bânnè sanèka, "Adhu, sènga' matè." Èko, kan jhubâ' prasangka langsung. Wa' tabra'an, can. "Adhu, dâremma èko." Sallè èntarè ternyata anan ko' roko'an. Pangoca', "Ma' ko' roko'an bân cong, nya, jhâ' ghun labu, Pa', ta' kèng orèng èko." Nèko mon ana' bân nga' nèka su'udzon. Bâ'-abâ'ân. Mon parlo maghi parpantar ka jeddhing, ro akemmè, sarong la karè sabo, wae dhok-dhok bân binèna, "Anan tabra'an!" Wah, kalowar, nè. Ta' enga' ka sarongnga. Mayu sè mangkat taè, kowa. Encan sè binè', bâ, sarong ngangghuy. Kan mon orèng parpan talèbât takerjhât, talèbât bhunga, èlang akal. Coba empèyan, mon talèbât bhunga, contona ngennèng arèsan, tarèng makè tadâ' orèng mèsem malolo. Mèsem malolo. Ya Allah, san la mèsem ètanya'aghi bân sè lakè', "Apa, Lè', ma' mèsem malolo?" "Ngennèng arèsan ghulâ kaè, Pak." "Bârâmpa èko?" "30 juta èko." Pas sè lakè' pas ngoca', "Jhâ' ngabhunga, otangnga 50." Ghuru langsung, Pak, ngo'-morongo polè. Èngghi. Mèsem. Coba empèyan mon parpan sossa, ghuru. Jhârèng padâ ta' maso' akal, ghuru. Kor la bâdâ orèng èmorongo, èmorongo. Sampè' orèng pas ngoca', "Duh, ondhem malolo, ya. Pas bilâ sè ojhâna rèya, èkowa." Èngghi. Èngghi. Alhamdulillah, suasana hati. Dan suasana hati itu ternyata menjadi waktu, Pak. Jadi waktu itu ternyata bukan jam tangan dan bukan jam dinding. Waktu itu adalah suasana hati. Èngghi. Coba mon atè parpan ta' nyaman, sakejjhâ' terasa lama. Kèng mon atè parpan nyaman, abit terasa sakejjhâ'. Ghulâ mangkèn cè' lessona, aromasa abit apidato, ollè bârâmpa mennit. Èngghi, ollè 40, acora' la ollè sajjhâm. Èngghi, ghulâ ghi' ta' tèdung sakalè. Malem ghi' dâri Probolinggo, ghulâ ghellâ' dâteng sobbhu, wah langsung dâri masantrè, wah langsung apidato. Nèka ollè tello' acara ghulâ pon, nyo'-nyo' kabbhi. Nèka terasa abit apidato, cora' paè-paè kabbhi colo'. Kèng mon ka sampèyan cora' ollè 3 mennit èngghi. Èngghi ka empèyan, empèyan ta' nyo'-nyo'. Diriku yang nyo'-nyo'. Tapè ta' napa bi' ghulâ terrosaghiyâ. Nèser ka Kè Muhyiddin, tako' cocok modâ. Gitu, jawaban. Anapa ghulâ ma' manjheng? Polana penontonna bâdâ attas bâbâ. Dhâddhi mon nga' nèka kan loros bân sè è attas. Iyâ, yo. Jhâ' rajâ mokka' dâ' iyâ, yo. Wes. Penonton bahaya è attas. Seolah wah binè'an sè sabâ'. Sènga' banjir, mèyan. Allah, hormat selamet, ah. Lanjut. Suarana ranyèng. Marè kakan pentol, Bân, Jo. Marè la. Ghellâ'ân, Pak. Songko mèrèng, Bân, Jo. Pesan saya untuk anak-anak santri yang sudah wisuda, terus kemudian akan melanjutkan kepada jenjang pendidikan yang lebih tinggi, sampèyan ketika menjadi alumni di pondok pesantren ini, alumni itu hanyalah istilah. Disebut alumni karena kalian sudah tidak berada di sini. Berarti sudah di luar. Tapi untuk urusan santri kepada kiai, kalian walaupun sudah alumni, bila mana di hadapan kiai, kalian tetap santri. Sènga'. Bânnè pas sanèka, engko' lambâ' ngajhi dâ' essa. Engko' lambâ' mondhuk dâ' essa. Aro lambâ' ro tang ghuru. Dhâddhi mon sè tèbâ bânnè ghuruna dâ' iyâ. Sènga', bânnya' mangkèn nèka sala. Nèka bi' ghulâ usaha paloros. Terutama ka wali-wali murid, wali-wali santri. Mon bisa, ajunan, Pottrana makè ampon dhâddhi alumni, mon bâdâ lo-parlo kanto, sambi soro long-nolongin. Khidmah. Ma'lè ponapa? Ma'lè barokah. Tèngghâl pon soro long-nolongin. Ma'lè po-sapowan nèka ènto. Èngghi, ma'lè po-sapowan. Anapa para rabu? Karena dengan cara khidmah ka'dinto bhâkal bâdâ'â nèng è atèna pangasuh. Kan sapanèka carètana, Pak. Carètana sanèka. Panjhennengngan ka'dinto ca'èpon mènabi tatemmo bân orèng soleh, bânnè Musleh, Ka'. Orèng soleh. Ka'dinto ca'èpon pakon mènta sambhungan du'a. Sambhung du'ana, Ustad. Sambhung du'ana, Lè', Ka', Kèyaè. Sambhung du'ana. Ketika panjhennengngan ka'dinto mènta sambhungan du'ana, pas sampè' alampet ka atèna orèng sè soleh ka'dinto, berarti nyamana panjhennengngan maso' nèng dâlem atèna. Dhinèng Allah ngoladhi manossa ka'dinto bânnè ngoladhi fisik, bânnè ngoladhi bhâdhân, tapè ngoladhi atè. Maka ketika orèng soleh ka'dinto tadarru', khusyuk ka ajunanèpon Allah, mènta dâ' ka ajunanèpon Allah, maka nyamana panjhennengngan bâdâ è atèna orèng soleh panèka. Maka ketika orèng soleh ka'dinto adu'a, sè paddhâng, sè èoladhi bân Allah, nyamana panjhennengngan langsung maso'. Ènto. Tegghu' nèng. Nèka luar biasa nèka. Nèka rahasiana orèng-orèng wali lambâ' sanèka. Pottrana ghuru èsambi ka orèng wali ghuru. Ta' langkong ka'dinto ana' abdhina sambhung du'ana. Sèra nyaman, sèra nyaman. Sanèka. Sèra nyaman. Salihuddin ka'dinto. Oh, alhamdulillah. Salihuddin. Sehat, Na'? Èngghi. Ka'issa maso' ka dâlem atèna. Lah, ketika orèng soleh ka'dinto adu'a, malem tahajjud. Ketika orèng soleh ka'dinto lesso, lesso, rèkan berjuang ka'dinto lesso, paya sampè', ka'dinto nèng è atèna, ka'dinto tertulis nama pottrana sampèyan, maka parèddhuna ka Allah noro'. Karena nèng dâlem aghâma ka'dinto, bâdâ orèng sè dâpa' ka tingkat dârâjhât tèngghi ollèna lakona dhibi', bâdâ orèng sè dâpa' dârâjhât tèngghi kèng ollèna nompang. Lah, mon bâ'-abâ' nèng nompang, mon orèng-orèng wali kassa, mangkat dhibi' kassa. Kita nompang, nompang, nalpè', nalpè', noro' molja. Wa kullu ma yata'allaqu bisyarif, syarifun indallah. Bân-sabbhân sè nalpè' ka bhârâng sè molja, molja mètorot Allah. Ah, sanèka, nèng. Para rabu, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, itu yang harus. Mangkana èpakon nyarè orèng-orèng sè parèddhu ka Allah. "Istaksiru minal ikhwan, fa inna likulli mu'minin syafa'atan yaumal qiyamah." Pabânnya' nyarè ca-kanca sè ghus-bhâghus, karna ghu'-sagghu' orèng sè andi' iman bhâkal nolonga nèng arè kiyamat. Ghu'-lagghu', ghuru, mon atèna empèyan atolès nèng ka'dinto. Ghuru, ghu'-lagghu' orèng-orèng sè parèddhu ka Allah, pagghun enga' ka sampèyan, karna tolèsanna bâdâ ka'dinto. Bâdâ komputer nèng è atèna. Ghun enga'. Mangkana enga' trè-santrè dhâng-kadhâng bilâ èghighiri bân kèyaèna, tapè ta' alabân, narèma, ghuru èghighiri malolo, èdukanè malolo bân kèyaè. Rata-rata sukses. Arapa ma' rata-rata sukses? Jhâ' bâdâ nèng è atèna kèyaèna. Jhâ' kadhâng duka kèyaè ghuru ka santrè bânnè kèng bâji', kèng sayang. Kan rata-rata sè èdukanè sè semma' ka kèyaè. Mon sè jhâu ta' kèra èdukanè. Kan sè èdukanè pastè sè èdukanè kan dam-haddam. Jhâ' polana semma'. Samè jhughân, orèng sè semma' ka Allah kan rajâ musibah. "Idza ahabballahu 'abdan ibtalahu." Bilâ Allah senneng ka kabulâna Allah, pastè èuji. Arapa ma' èuji? Semma'. Mon sè jhâu, yâ jhâu-jhâu. Ta' mèlo. Sanèka. Enga' ajunan samangkèn ka'dinto, ompama èberri' ujian, atè ancor karena keluarga, karena ana', bisa ajunan ka'dinto orèng parèddhu ka Allah. Bisa orèng ajunan parèddhu ka Allah. Karena ka'dinto ta' èpangghi ka è bâbâ nè. Ka'dinto sadhâjâ bânnya' orèng parèddhu ka Allah. Bisa kèng karena parèddhuna ta'at ka Allah. Bisa kèng parèddhuna karena bâdâ musibah dalam keluarga. Bisa kèng parèddhuna karena abâ'na ngabdhina ka rèng seppo. Macem-macem nè. Mangkana ka'dinto bânnya' orèng-orèng parèddhu. Jadi kita tidak boleh suudzon ka orèng. Dhâddhi kodhu bânnya' husnudzon. Karena banyak cara untuk bisa dekat dengan Allah. Sallallahu. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Sekali lagi, صلى الله. الله، صلى الله. صلى الله على محمد، صلى الله وسلم. Samoga ètarèma. Bân pondhuk ka'dinto semoga semakin barokah manfaat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Langsung. Dua dah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم، واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، بحرمة الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.